E faafeiloai atu Samoa le atunuu pele i lenei foi vaega o lenei foi polokalame. E i ai le lagona o lo o faapea ona maualuga le agalelei o le Atua i lo outou soifua. Ia, e le toe talatala i le loloto sa matou upu aua sa ma faiga, ia, aemaise foi o paia ma mamalu o le tatou atunuu, i ou palesolo ma ou lumafaletonto. Ou te manatu, ia, o paia lava e tumau e oo i le faavavau. A o lenei taeao e fiafia e faafeiloai atu, o se tasi lenei o avanoa taua aumai e le Atua se i fesiligia ai ia se tasi foi o tamalii ia po o tama foi o le itumalo, le Afioga i le sui faipule. Ia, se taimi o le a faalauiloa atu. Tele o nisi o fesili sa faapea ona fia maua ai sona finagalo, a o lea ua maua mai lona taimi, ia lea ua faatasi foi lenei taeao ma le faipule o le itumalo o Sagone, le Afioga ia Olo Fonotia Foa. Faafeiloai atu i lau Afioga i le sui usufono, malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia i lau Afioga Papalii. Ia, faatalofa atu foi i le paia maualuga o Samoa i o tatou faatasi i luga o lenei faatalanoaga i lenei taeao fou. Soifua manuia. Faafetai i le Atua o lea ua maua lenei lomaloma, ua fai foi si leva o manatunatu pea ma tausaili se avanoa e fesili ai lau Afioga ona o nisi o mataupu o lo o fia maua ai se malamalamaaga, aemaise foi o la e faafofoga mai le atunuu, ona e foliga mai e moni lava o lo o toatele ia sui usufono o le Maota, Palemene o le tatou Malo, vaeane foi le afio o le Palemia ma le Kapeneta. Ae peiseai o lau Afioga le isi lea sui usufono o lo o faapea ona e lagalaga ni mataupu anoa i totonu o le Maota Fono o le atunuu i Tiafau. O lenei la taeao, ia faafetai i le Alii lea ua avea foi lou afio mai i nisi foi o tuatuaga faaleaiga ua maua ai lenei avanoa se i ta talatalanoa ai. O le mea muamua ou te fia fesili atu i lau Afioga i Olo, o le mataupu foi lea sa faasee tuagalu mai ai oe i le Komiti Faa-Palemene o le Tupe. Se i fai sau saunoaga i le tulaga lea. Se a le mafuaaga, o le a sou talitonuga, e i ai se faapogai po o se mafuaaga i tua atu na ala ai ona faasee ese mai oe ma le Komiti o Tupe, o lea sa e seei pe 3 ea tausaga o i ai i le Komiti lea. Ia, e saolele le saunoaga ma le fesili. Ia, tatou manatu i ai, pei lava toe tasi ea le tausaga lea e totoe o le Paeaiga. Ia, ae oo mai lava i le taimi lenei e le o, ou te le o mautinoa pe o le a tonu le mafuaaga na toe fesuiai ai Komiti. Ia, ona o au la e lua Komiti lea e i ai sa i totonu o le Palemene, lua Komiti lea e i ai. Ia, o lo o tumau lava la o au o le Sui Taitaifono o le Komiti o Atinae Tetele a le Malo. A o le Komiti o Tupe, lea la ua ou le toe i ai, ia, lea foi sa agiga lava i tusitusiga a le aufai nusipepa ma tulaga uma faapena, ua tuli au, ia, po ua aveese au. Ia, a o lea e saunoa le alii Palemia faapea na o le transfer lava foi lele. Reshuffle. Reshuffle. A fua atu la i le toe tasi le tausaga lea e totoe, ou te talitonu la i tusitusiga a le aufai nusipepa ma le media, ae ou te le talitonu i se faamatalaga lea po o se saunoaga a le alii Palemia ua reshuffle. Ia te au ia, o le leva ia na matou feteenai i le Tulafono lea o le faalauiloaina o faamatalaga i galuega faa-Palemene. O le Tulafono lava la e manino i totonu o le Tulafono Tumau a le Maota, o mea uma lava i luga o laulauafono, pepa uma ma faamatalaga uma i luma o faipule o sui mamalu o lo itumalo, pepa uma na e aia uma i ai le atunuu, latou te fia iloa ia faamatalaga ia ma le taualumaga o fuafuaga a le faigamalo lea e lotea nei i totonu o le Palemene. Ia, peitai, e pei e faapogisa mai lava foi le Afioga i le Palemia ia le tele o tagata faapea e sa, a, e faasa ona fai ia tulaga ia. Ia lea foi ua tatou faalogologo foi ma faafogafoga le atunuu, o le fesili atu lava o lea tagata o le tatou atunuu i se information po o se faamatalaga, ia e tasi lava le tala foi lea fai mai e confidential, e confidential. Ia, ae o atunuu lava ia faatemokalasi, tai pei foi la o Niu Sila ma Ausetalia ma isi uma atunuu, e tatala uma le atunuu e a foi ia latou silafia ia aluga o so o se faigamalo. Ia te au la ia, ia, atonu o se tulaga faapena lea sa aveese mai ai au. Ia, aua a ou fesiligia ia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Matagaluega i le taimi o atu ai i totonu foi o le faatalanoaga o Tala o le Tupe, ia, e eeva i le 2 itula ia te au e matua ou fuli lava e fesiligia. O mea la na lea e masani ona ou toe fesiligia ai le Minisita, a faapea ou te fesiligia le Faauluuluga o le Matagaluega a ou tilotilo aua ou te iloa lelei au, a ou tilotilo atu pei foi lele o la e tau gaga se mea, ia ou tago lea note i lalo fesili loa i le Minisita. Pei la o le tulaga lena e faateia ai foi lele ia le Afioga i le Palemia ma Minisita i le alu atu o le fesili, e le o tapena mai, ia tulai mai loa lea o si au uo foi lele inaina solo mai. Faafefea le tulaga foi lea lau Afioga Olo i le silasila a le Palemia i e fesiligia ma faalauiloa nisi o fuafuaga a le Malo ae le i silafia e tagata lautele. Ina ne i te i ua osofai mai tagata lautele a o lea e le i folasia e le Malo a latou fuafuaga. O le mea moni lava, o le amataga so o se fuafuaga a le Malo i lea atinae ma lea atinae, logo le atunuu i le latou fuafuaga. Mea foi lea e pepese mai i le transparency ma mea faapena. Accountability. Ioe, mea uma lava lena. Na ou mauaina le lipoti mai le IMF, vaega lea ua control lelei le tatou Malo i le tamaoaiga ia ma le mea tau tupe. O le fautuaga malosi lava lena o la e aumai nei e le IMF ia Samoa i le alii Palemia ma lana faigamalo. Ia faamalamalama tagata o lou atunuu i au fuafuaga ma au mea ia e fai ma atinae ia e fai. Ia a fuafua nei i le mea lea na foi le, o le mea foi lena lea e sa'i mai ai le atunuu, ona e faafuasei lava le oso atu o fuafuaga foi a le Afioga i le Palemia ma lana faigamalo, ae le o malamalama tagata. Afai i se isi itu foi lele lea e tau matau atu i lau saunoaga, afai la e le o faaalia i tagata lautele po o le atunuu fuafuaga a le Malo, e foliga mai e i ai se isi agaga la e. Ia, e masalo o se tulaga faapena, ia te au ia aga o au, ou te le nānāina mea ia. A, fua foi la mo le faataitaiga puupuu lava lea o fai atua, o le mea lea na fai ai lafoga o faifeau. A, e le i faalauiloa lelei le, ia lena foi faiga le faigamalo. Mea foi la lea ua sa'i mai ai nei ia, ia foi ia faifeau, ona o le, o le, o le nānā o mea ia, ae le faamalamalama lelei le Ekalesia, Ekalesia uma, i le tulaga lea e fuafua atu ai le Malo. A o lea ou te iloaina lelei lava, o le faaletonu o le mea tau tupe a le Malo lea e mafua ai gagana, ina ne i fesiligia e tagata pe aisea, o le a le mafuaaga. A o le mea a latou, e le se faigamalo foi e lelei atili ai lava se taimi. E i ai lava taimi e faaletonu ai foi, ia ona toe tapatapa loa lea i le atunuu. Manatua foi saunoaga foi a le Afioga i le Tootooalii lea fai mai, o si taulaga Samoa, o si taulaga. Mai le fia? 30 tausaga talu ai. Ma e i ai la le manatu foi a le vaega e oo mai i le taimi nei, ua tatau ona tuutuuitiitia atu ona mo mea o tax ma mea faapena. Ia a o le taimi nei, ia, o lea e osi lava le taulaga ua atili ai ona fai le osiga taulaga foi lea ae le toe malolo le atunuu. O le a la sou lagona ina ua faaseese mai oe ma le Komiti lea? Sa faigofie ona e talia? Ia te au ua 3 tausaga talu ai na ou i ai i totonu, ia e tutusa ai ia te au. O le aveesega o au, ia ua maua ai ma lou avanoa i totonu o le Palemene ou te fesiligia ai ia le Minisita o Tupe ia ma le Komiti o Tupe ia ma le Afioga i le Palemia. Mea uma sa le mafai ona e fesili i ai, a o e i ai i le itu lea. E le mafai ona ou fesili ona o lalo o le Tulafono Tumau a le Maota, ou te, e le mafai ona ou toe fesiligia se Komiti ou te i ai i totonu. Lea la ua matala mai le avanoa lea, ua matuai ou fiafia lava. Ia lea foi sa tou silasila atu foi i le matou aiaiga tuava se i tulou le faafogafoga a le atunuu i le Tala o le Tupe. I le Tala o le Tupe. Ia na matua sasao ai, matuai tele lava le fesiliga lau i ai. Ia a fesili atu ae pei e fetonitonia'i solo le a, ia e pei o le tulaga lena. Malo. O le o le isi lava mataupu lea e te manatu foi lea o lo o gugulu ai pea le atunuu, aemaise le vaai atu o Samoa i fafo. Tulaga lea sa toe lea sa faatu ai le lafo e le Afioga i le Palemia, lea sa aumai ai le mataupu foi lele e uiga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Afioga ia Fepuleai lea Atila Ropati Lutufuga. O le o le mataupu i le matau sa fai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualalo. Ia. Uma le faaiuga a le Faamasinoga Maualalo e le i faamalieina ai ia le i le silasila a le Ofisa o le Loia Sili. Moni lava. O le ala lea na toe ave ai loa e le Ofisa o le Loia Sili i le Faamasinoga Apili. Ia. Aumai le iuga a le Faamasinoga Apili, ua faamaonia soligatulafono a le Afioga ia Fepuleai. A o lea ua toe filifili le Komiti e toe silasila i le mataupu ma aumai se latou fautuaga i totonu o le Palemene. O le a sou finagalo? Sa tatau ona gata i i le Faamasinoga Apili pe sao le auala lea na toe refer le Komiti lea na. Oh, ia, faafetai, faafetai mo le, mo le faafesili. Afai o manatua uma e, e le atunuu sa faafogafoga i, ua agiga faafia ia saunoaga a le Alii Palemia i le tulaga fefaatauagai o vaega ia o pulega e tolu a le atunuu, Faamasinoga, o le Palemia ma lana Faigamalo, ma le Palemene. A. I le tulaga lea ua e fesiligia, ia, ou te le tau fai atu. Faamasino le atunuu i le latou faamasinoga lea e fai. Ia te au lava ia o au o le sui o Salega ma le matou itumalo, ua leai se mea faapena o toe i ai. A. Ia, ta oo mai la i le tulaga foi e, i le mataupu lea, ia, ona ua ou le auai i le, i le faatalanoaga o le mataupu lea, ia ma ou fai ai sau palota, ona o lo o tuatuagia foi i, i faleaiga i inei i Niu Sila. Ae o le mea moni lava, ua le talafeagai. Tusa o lea ua le amanaia e le, e le Palemene ia le tulaga o le galuega faafaamasinoga. A. Ia, i lau la vaai mai le, i le mea lea sa avatu ai le mataupu i totonu o le Palemene, maimau e pe ana ou i ai i le taimi lea. A. Manua ou te taumama lava ma faamanino i luma o le Fofoga Fetalai, faamalulu atu e ave i tua le mataupu ua soli e le Palemene le Faavae. A. Ia, a silasila la ia le mamalu o le atunuu i le Faavae, i lau faalogologo atu i polokiki ia sa tofia ai le Komiti, o lea ua o lava e faaaoga mai le faasamoaina o le, o le Tulafono. Se i ta toe foi ia lau fesili. Ia. O le a sou finagalo, sa tatau lava ona faaaloalogia le faaiuga a le Faamasinoga Apili, o le Faamasinoga lea Mea moni lava lena. e gata ai. O le mea moni lava lena. O lea ua uma le Faamasinoga muamua, toe, la foi e silasila atu le, le Loia Sili, le Afioga i le Loia Sili, e le o sao mai, e le o sao ma, ma le o tonu le, le faiga o le faaiuga. Lea la ua oo i le Faamasinoga Apili o le mea e gata ai Faamasinoga, ia lea ua toe tosotoso mai lava i i. A, ia, e manatua foi la, o, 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 o ituaiga mea ia, ia a leai se talitonuga o le atunuu i le Faamasinoga. A, o le iloa pe faafefea ona, po o fea a ave i ai mataupu a le atunuu e fai ai. Ia, a faafofoga foi la ae, ae saunoa le alii Palemia, po o le sui usufono, po o le Palemia, po o se Minisita. Luga o le Tulafono. A i ai lava se mea e faaletonu e ave uma lava i tai i le faamasinoga e fai mai faaiuga. Ia, o le a la lenei? O le le vaega lea na e taua e unconstitutional, a? Yeah. Pe soli faavae, a? O le o le faafo'iga mai o le mataupu lea i totonu o le Palemene, o lou manatu ua soli ai le faavae i le a le itu? Ua soli le faavae ona e tasi lava le a foi le vaega lea e aumai nei, le vaega 68(5) o le faavae. E tasi lava le faamasinoga la e e agai i ai le le fuaiupu lena o le faavae. Manatua foi la totonu o le faamasinoga, masalo pe e lima, e lima faamasinoga eseese la i totonu. O le Faamasinoga Maualalo. Ia. Faamasinoga Maualuga. Ia. Faamasinoga o Apili. Ia. Faamasinoga Fanua ma Suafa. Ia. Ma le Faamasinoga o Aiga. Faamasinoga Family Court. Family Court. E eseese uma lava faamasino e e fai e galulue i totonu o faamasinoga ia e lima. E eseese uma lava. A o totonu la o le Faavae, o lo o manino mai i le Faa-Peretania, o Supreme Judge. A. O lea ia au le kopi o le Faavae. Ia. O lea e faapea mai le kopi o le Faavae lena le Peretania. A judge of the Supreme Court shall not be removed from office. O uiga o lea e te, o lou finagalo, o le faamasino lea i i o le faamasinoga o le Supreme Court. That's right. Faamasinoga maualuga. That's right. E le o faapea mai lava le Faavae a judge, po o judge o le Supreme Court, po o le District Court, po o le Lands and Titles Court. Aua o le isi vaega lea e pei e le o manino i ai ia le atunuu i le eseesega o le, o le, o le Chief Justice ma le Peresetene. Tusa o le tauga lea o le faauluuluga o le a foi o le faamasino o lo o faauluulu ai le Lands and Title, Fanua ma Suafa. President. O le Peresetene. A. Ia. Faamata la e le, e le, e le o aafia la i le upu lea Supreme ia, aua e pei o ia lea e faauluulu i ai le Faamasino o Fanua ma Suafa. Ia te au e leai. Yeah. A, e le, ou te leai atu i le tulaga lena. O lo o manino lava ia le faaupuga o le Faavae. E ui la o lea e tau aumai foi lele e le Komiti ia le tulaga o le Tulafono a le Lands and Title, a, o lo o i ai faapea e pei e taga tutusa ia le Faamasino Sili ma le Peresetene o Fanua ma Suafa. Ia, ae manatua foi la, e le luea mai le siusiu le ulu. A, e le mafai e se Tulafono ona suia mai faaupuga o le Faavae. Maimau la pe ana faapea e i ai ia le vaega lena, pipii i lalo o le fuaiupu lea 68, ia ona manino lava lea e usitai uma lava Tulafono i le Faavae. Mamake e ke finagalo tasi lea vaega, tasi lea Tulafono o tau toe teuteu, faamanino atu. Ia te au e leai. Ia te au e E le teitei foi ona faatulaga mai faapena e tuaa le ia le Faavae. A. O le ona o le Faamasinoga Sili a, po o le Supreme Court, ia o mea na e taulai uma i ai. A faaletonu mai ia isi faamasinoga ia, e pe le faamalieina foi mataupu, ona ave loa lea e le mea e gata ai ia faamasinoga. A. Ia te au la ia e le e le e le tatau ona faia. O lo o i ai le komisi faapitoa i totonu o le o le faamasinoga e toatolu lava. O lo o i ai le foi le le Faamasino Sili, ia o le sui o le atunuu, a, ia ma le Loia Sili. O le toatolu lea e faia faaiuga o isi lava mea uma. Sa tatau i le toatolu lena na latou faia le iuga o le Peresetene. A, e le tau aumaia i i e tasi lava le tagata lea e talanoa mai ai le Faavae. O le a sou silafia, sa faamavae ia Fepuleai ia e le i. Ia, o le, o le tulaga lena sa, sa aumai foi i faamatalaga i nusipepa ma tulaga faapena, ua faamavae. A, ma ua talia foi e Le Ao Mamalu o le Malo. A, pei o mea na e magiti ai ota tino foi e Papalii foi i le tele o le feuiaiga sa fai ma feuaiga e tutusa ai ma le Tulafono. E oo foi la i le. Afai la, malie lau, afai la o le, o le, o le, ua faamavae, o le upu lea i i le, le, le puipui 5 o le Tulafono lea 68, o lea e faapea mai, shall not be removed from office. A fai pei o le, o le, o le, o le fuaiupu lena e alu sao agai i le Supreme Court Judge, a, o o faamasino o le Faamasinoga Maualuga. Sao foi la le mea lea ua e saunoa i ai, e tasi lava le, le tiute o le Palemene e fai i ina. Pe ana faapea o, o, o le Peresetene, o se faamasino o le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court. E leai lava se isi mea e fai a le Palemene, na o le remove lava, a, po o le aveese mai e tusa i se amio. O le, o le, o le mea lea ou te tau tulituli atu, afai ua faamavae, he's already out. A o lona uiga la le mea lea na toe fai e le Komiti, o lea ua toe reinstate. O le upu lea i i, e le o le reinstate, o le remove. Sa faamavae lea foi le le Afioga i le Peresetene. Peitai na i ai lea o le taimi ua toe ua toe manatu ia le Afioga i le Peresetene o le a toe faataatia lana faamavaega. O i ina la lea e agai mai ai loa le le mataupu i le Palemene, lea fai ai nei le filifiliga a le Komiti. O le a sou, o le a sou silafia i le, i le, i le fautuaga na aumai e le Komiti? O lea ia te au foi le kopi o le, o le sworn affidavit a, a le Afioga ia Fepuleai lea sa faatauto i luma o lana loia, a, lea i i o Precious Chan. A. O lea e manino mai lava le vaega lea o le, o le, o le finagalo, lea sa ou tago e aumai i luga i te i ua fai atu sau tala ae o lea e manino i luga i i le, i le faaupuga lea na aumai nei, faapea mai, o lea e faapea mai i le pito lea, o le tulaga lea i i, o lea e faapea mai le saunoaga o le affidavit lea sa aumai, I intend to step down as President of the Land and Title Court if I am convicted. O lo o manino mai i ina le finagalo o le o lo o avea ma Peresetene. A, e le o finagalo foi ia le ia le Peresetene e avea aga ia ma Peresetene o o le Fanua ma Suafa, ae ua faamaonia sana solitulafono. Ia, a o milomiloga ia a polokiki ia e fai nei, ou te le, e i ai la le tagata sa o toe fautuaina ia le, ia le Peresetene e toe alu oe. A. Faamata e te finagalo, e ui lava la ua mafuli le faaiuga a le Maota e toe faafoi le tofiga a le Peresetene, faamata e te finagalo e tatau le Peresetene ona honor lana affidavit. O le gatonu lava. Ia te au, Ia te au a ia, e le o le, e le o le tagata lea e agai ai sou mafaufau i le mea lena. E le o Fepuleai, po o ai lava. O lea e agai sou lagona i le, i le post, a, i le avanoa Peresetene, po o le tofi Peresetene o Fanua ma Suafa. Aua e le tumau ai se isi. Ae a sasi loa se faiga o se faaiuga i i, o lona uiga o le mea lava lea ia alu ai, agai mai se isi tagata e tofia e avea ma Peresetene, o le mea lava lea. Taatia ia le tatou va faale-tagata ia, leaga e i ai lava le alofa ia tatou. Tatou te alolofa uma i lea foi tamalii, e leai foi se isi e atoatoa. A o manumanuga lea e i i, o tofiga a le atunuu, o tofiga maualuluga ia a le atunuu. E le tatau ona ela i ai le silasila, pe latalata mai se vaai i faai, pei lava o le, o le saunoaga a le Afioga ia le Susuga ia Laauli i le aso lava lea, lea sa pasia ai le, na ia faamanino lava, e lagona foi lona alofa ia Fepuleai. Ae magumagu, e magumagu, e, o tatou uma e, e gaugau le i'a ae magumagu le upega. O le mea la lea, e te le, e te le lagolagoina le fautuaga na aumai e le Komiti. E Komiti. Ou te le malamalama i lea ituaiga Komiti. Ou te matuai ou faia le tofa a le Komiti na. Ae ia te au lava ia Papalii ma le faapea foi le faafogafoga a le a le tatou atunuu, o mea uma nei na fafau, a, na fafau uma mea nei. E silasila la, lea ua faamatala atu le mea. E, o le Komiti ia ou te le iloa, le iloa po o se, o le mea lea na avatu e le Palemia e omai ma latou. A, o le, o le palota lea na fai, manatua o le aso Lua le, le fonotaga lea na lotea ai le mataupu lea, a o le aso Gafua na ou faalauiloa ai sau, sou lagona ia ma se tofa foi a lou itumalo i Salega. O le process po o le mea lea ua faatino e le Palemene, ua soli le faavae. Soli faavae. Oo loa i le aso na sosoo ai, o lea la ua o atu nei ia faipule o le Palemene, o le a talanoa agai i le Lipoti a le Komiti lea ua aumai nei e toe faafaigaluega le Peresetene. A matau mai la e le tatou atunuu le polokiki lea na toe momono lava i totonu o le taeao, faatu le lafo. A. Lea ua faatu ai, ua silafia lelei e le Palemia, e sao lau tala lea e fai atu. Nofo loa, taatia le Lipoti a le Komiti, lea ou te fai atu e soli faavae, ae nofo loa ia faatu le lafo e faamalolo le Peresetene. Ia, tou silasila la i ai i le faiga o le latou palota, ua le palota i le le Komiti, no, ua le ua le palota i le Lipoti a le Komiti, ae palota i le lafo lea sa faatu e le alii Palemia. Aua o aga lava ia faa Tulafono Tumau a le Maota, e mafai la ona faatu lafo faapea. Lona uiga la, o le a sosolo i luga o le Tulafono. Ae tiai loa ma le Komiti ia ma le latou ma le latou fautuaga, ae fai pe pe faamalolo pe le faamalolo e tusa ai ma le lafo a le alii Palemia. O le o le tulaga lea na i ai le o le a sou finagalo, e alagatatau lava le palota lea na fai, palota a le tagata le sui, ae le palota faavaega faaupufai. O le o le mea lava ia ia te au pei ona ou fai atu, e le tatau, sa le tatau lava ona fai e le Palemene le faaiuga. Soli le faavae, e la, e le tatau foi la ona fai se palota. A, a o le tulaga lea na ou vaai atu i ai i le palota a le sui ma le le palota o le, i le palota a le sui i lona ia lava finagalo, po o le palota faavaega faaupufai, se ua polokiki uma mea ia. A, o la e faapea mai, ia o le a palota lava ia le tagata i lona finagalo, faipule i lona finagalo. A la ua leva ona faataamilo i tua. Ia, omai tetee mai le mea lea, a lea la ia tu i luga, ia le Palemia, a, lea la ia tu i luga le Palemia e faafofoga le atunuu faapea, o lea ua manao le Palemia e faamalolo. Faafoliga ia o na ituaiga mea faapena. A. A o le mea, o lou finagalo o le mea ua uma ona ui i tua. Ua uma ona fai. O le mea la lea ua tulai mai, pei o lau faamatalaga muamua, o sa ou manumanu i le mamalu o le Faamasinoga. O ou manumanu foi i le mamalu o le Palemene. Ia, a nofo la Papalii ma fua le tulaga lea na taoto mai nei le faaiuga, o lea ua matuai, matuai oke ai i i, vaeatu le faafogafoga a le atunuu. O lea ua maua points o le alii Palemia ma lana, ma lana faigamalo i le mea lea na tulai atu faamalolo. A, a o le a la le mea lea ua tu ua, ua ave agai i ai le, le, le atugaluga o le atunuu? O le Palemene. Ua leai se mamalu la i le Palemene i le taimi lenei. Aemaise foi le Tulafono. A, Ioe. Aua o lea e foliga mai ua le malu le Faamasinoga. Le malu le Faamasinoga. O le a la le aoga e alai ona fai Faamasinoga? Ioe. Ia pei o le, o le atugaluga lena. A, la e faa, e le gata la i lena, se o au na ou, ou te le manao e tauvalea lou itumalo e le gata i totonu o Samoa, a o le silasila atu la a outou i inei, ia Palemene ia i inei, a, ma isi Palemene uma o isi atunuu, i le tulaga lea ua fai mai e le, e le Palemene o Samoa, o se mea ua matua le talafeagai. Ia pei ma foliga foi ia le aulagia ai ma le tatou Palemene i Samoa. A. E foliga mai o lea ua tatala le avanoa i se isi lava itu ou te tilotilo ai. It is okay. Tusa loa faapea mai le Palemene, ai leai se mea e popole ai. O e gaoi. O e gaoi ma o e mulilua ma o e tou te omai lava pe, pe saisaitia mai outou i o le Faamasinoga Apili ma na ona aumai ai nei o, i, i sui faipule. Na ona aumai ai nei matou faapea atu, fai le palota e liliu lua vae tolu. Ia, manatua foi la ia mea nei o, o Vaega Faaupufai, ia manatua e 47 le HRPP, toatolu matou ia e tutoatasi i totonu o le Palemene, o le itu agai moi lena. O lau Afioga? Ia, o le Afioga ia Au Peniamina. Au Peniamina. Ia, ma le Afioga ia Ili Setefano. Sui lea mai o i ia Aana Alofi lea. Ia, e tele lava la ia tulaga foi ia e pei ona avatu e le atunuu foi ia latou saunoaga ma latou timaiga ma Ae le o mafai e matou toatolu ona fai se suiga i mea ia. Aua e po o le a po o le a ia ni mataupu faapea, e talanoa lava le HRPP i tua e le i oo mai i totonu o le Maota. E faapea e fai lelei le plan. Toafia outou lea tetee i i, toafia outou lea ia a ioe i mea ia. E faigata lava ona o le filifiliga a le atunuu sa fai i le taimi o le faiga palota. O le ta see mai le isi mataupu lea leaga ua vaai atu ua vave le taimi. Le faaiuga lea na fai nei ina ia tatala ai ia le South Pacific Games i le Aso Sa. Ia, lea ua aumai ma le finagalo latou ia a le Komiti foi lele ma o aoga a le EFKS ina ia faaseetuagalu ia nisi o kolisi o le Ekalesia ona o lea ua maua le tala e fai le Aso Sa. Tuuaia ia la na tulaga, e le o le uiga lena o lau fesili o le EFKS pe. O le uiga o lau fesili, na masani mai lava Samoa, o a faamoemoega tetele e fai, faigalotu le Aso Sa ae amata le Aso Gafua. For the very first time, i se taimi muamua lenei, tailo i ai, ua fai se tatalaga faapea i le Aso Sa. O le a sou finagalo? Ou te ou te le iloa i le Afioga i le Alii Palemia po ua i ai se tulaga o faaletonu i lona mafaufau. O e pese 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 o Samoa e faavae i le Atua. Afai la e faavae i le Atua, fai uma lava mea o lo o finagalo i ai le Atua. Ae le sili ifo ni tupe ma ni ua ou fiafia lava ua fai ia taaloga i Samoa. Ae e le before la ia se manaoga faalelalolagi nei e soli ai ia le tulaga lea. O au lava ia, ia, tailo i ai, po o le a se tulaga o le a oo i ai ia ni mea faapea. Ia te au ai ua matua soli le ia le aso faapitoa e malolo ai le Atua ma malolo ai ma koe ma tagata. O le se le ai se manaia tailo i ai o tele aua e tele pe ana tatala i le Aso Toonai. Ia. Le afiafi le aso, Aso Sa, o uma tali e outou Kakolito Mulivai ia Fiti, tali e outou Metotisi i Lepea, Papua Niu Kini, faaloloto uma i le Aso Sa. E ese le manaia o le o le tofa i lau Afioga. A. Pe ana faapea la e talia e le Afioga i le Alii Palemia ia ni fautuaga tagata. A. Ia aua ta te faalogologo lava foi lele i Samoa i polokalamega o mea ma mea ia, ia e leai lava se isi e sao atu se tala. Fai toatasi lava e le Afioga i le Alii Palemia ia, ia mea ia. O mea foi la na e, e, ua tele ai lava lape ia ia i mea ia o fuafuaga o lana faigamalo. Ma ou te iloa, ua matua le fiafia le atunuu i ai i le mea lea ua tulai mai. A. Ia, o le a la le mea e toe lalagi ai fua la le faavae o Samoa i le Atua, a o lea ua soli le Aso Sa? E sili ai la pe a toe sui. A. Ia, o la e faamasino le atunuu. Faamasino le atunuu. A o se tala ave foi lele i fafo pe ana se mea e lolotu i Ekalesia eseese. Sao lelei. Faatoaga. Se i silasila la atunuu e o atu i le, i le, i le mea lea o le, o le, o le tausasami muamua lea sa faafai mai tama ma tina ma matua, o le tala ave lea. E o ma latou, a. E le gata i lena Papalii, ae manaia lea la ou te taumafai foi lea e faalauiloa ma silafia e le atunuu. Ma i ai la lou talitonuga ia ma so'u foi naunautaiga, o lau galuega lena, a o le galuega mulimuli mo se Vaega Faaupufai e faatino mai e le atunuu e ala i le latou filifiliga. Ia, ou te tatalo lava talosia ia ia oo atu i le palota i le 2021, ia, ua i ai se tulaga faapena. Ae e moni lau saunoaga i le tulaga o le tapenaga. O lo o tapena le matou Vaega Faaupufai i le taimi lenei, ia, ae faatoa tau faamanino atu i se taimi o i luma. Malo faafetai. Samoa lau faafofoga mai i lenei vaega o le, o le aso. Ia, lea ua tanoa le Afioga i le Alii faipule o le itumalo Sagone, paia i le aiga Sa Moeleoi. Ia, o nisi o mataupu sa fia fesiligia ai so finagalo, ona e le toe po malae i le silafia o le tatou atunuu, pau lea o le tamalii vaeane le paia i le Afioga i le sui usufono, o lo o lagalaga ni manatu i ni vaega e na te silafia e manuia ai tatou tagata lautele. E leai se isi e upu vale i le Afioga i le Palemia ma lana foi taitaiga, ae ua loa foi lona sao i le tulai mai. Ae i ai le lagona, o le Itu Agai e pei ona avea ai le Afioga a Olo ma sui tutoatasi, o se avanoa taua lea e mafai ai ona tulai mai o se Itu Agai malosi, aua a le malosi lana lagalaga i mea ia, e le faatupu manatu foi le Afioga i le Palemia ma lana taitaiga. E moomia lava se tagata lelei vaeane le paia i le Afioga i le sui usufono e na te soaina, na te faaleoina mataupu ina ia siitia ai le mataala o le isi itu po o le Afioga i le Palemia aemaise o le Kapeneta ina ia maualafia le fai o ni faaiuga lelei e manuia ai le atunuu atoa ae le o le tagata e toatasi. Ia, momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le sui usufono, faafetai mo lou taimi. Alofagia e le Atua ia lou i ai pea i le Palemene o Samoa i Tiafau o le Maota o lo o vetei ma lipoi ai upu a le atunuu. Ia faafulu mai le lagi le tofa. Ia maua foi ia le malosi i le tino, ia, aua le fegasoloai ai i le faatinoga o tofiga i totonu o le Palemene. O le upu moni e, ou te le faatupu upu i le atunuu, ae fai oe ma fili le toatele o tagata. Ia, e le afaina lena tulaga leaga e so o se tagata e finau i le mea lelei ma le mea e manuia ai tagata, e inosia e tagata. Ae ia pouliuligia pea ou tino ae malamalama ou fofoga. Faatasi mai o le Atua ina ia e tatia i Lona agalelei. Ia tau moemitiga o lo o i ai lou finagalo i se manuia o tagata, ae le ga'o mo outou ia, aua e tou te le i filifilia outou, filifili atu outou e le atunuu. Moni lava. Pei o le tala a le Tusi Paia. Ia, o le a foi fuafuaga o lo o feagai ai faaleaiga i lenei atunuu malulu, ia, ia uli ma sao. Se taimi toe taliu atu i Samoa, faalaolao e le Atua peau o le ea ma peau o le vasa. Ia, toe taunuu manuia i tatou atunuu, faatinoina tofiga ua valaau ai lou soifua. Faafetai mo lou avanoa. Faafetai.